Mae Cymru'n wynebu Bosnia Herzegovina hollol wahanol i'r tîm giro nhw o gol i ddim ar y cae ras y mis Tachwedd. Dim ond Benovic, Jelic, Zek a Kovic chwaraeodd yn y gêm honno. Mae Cymru dan 1 ar 20 yn croesawu Chris Gunter yn ôl ar ôl ennill 4 cap i'r tîm llawn. Mae Ched Evans eisoes wedi sgorio 6 gol yn y gystadleuau. Fe ynghyd â Sam Vokes bydd prif fygythiad Cymru wrth ymosod. Luxembourg ar gig gyntaf yn chwarae o'r chwith i'r dde. Un gêm mae Luxembourg di ennill yn grŵp 10 a honno gartre o 4 gol i ddim yn erbyn Malta. Record Cymru, chwarae 5, ennill 4 a cholli o gol i ddim yn Ffrainc y mis Medi diwetha. Cyffyrddiad cynnar Iwan Vaughan Williams sy'n falch o fod yn y gol. Brian Flynn yn edrych ar ei dîm sydd ddim yn mynd i ennill gig gornel. Mi wnaeth Ceinovic yn saff o hynny. Ond tafliad fodd bynnag i'r crysau cochion. Jacobson a chyfle i groesi ac mae'n gwneud hynny. Y peniad yn ôl gan Ramsey, Vokes, ond mi roedd yr ymosodwr yn troseddu ac felly grydd i Bosnia Herzegovina. Sam Vokes sy'n chwarae i Bêl-drod i Bournemouth yn ennill i 8fed cap y pnawn yma. Ond bygythiad cynnar gan Gymru. Aaron Ramsey ar peniad. Tipyn o waith gan Joe Allen i wneud ac mae e methu a chadw'r bêl ar dir y chwarae. Tafliad felly i Bosnia Herzegovina. Y pas yn canfod College. College yn ceisio lled i'r chwarae a nawr cyfle gan Joe Allen i ymosod lawr yr asgell dde. A Sean MacDonald yn canfod Joe Allen yn dda ar yr asgell. Joe Allen yn cael ei lorion ddi-seremoni gan Kokalic. Y ddau o Abertawe yn cyfuno'n dda, Sean MacDonald a Joe Allen. A dim amheuaeth o gwbl am y drosedd. Chwaraewr Bristol Rovers sydd i gymryd y gig, Joe Jacobson. Ond dim trafferth o gwbl i Buric yn y gol i Bosnia Herzegovina. Y gig rydd yn llawer i agos at y golwr. College. A'r gig hir lawr ca. Gwaith da gan Agawnovic. Agawnovic yn troi ac yn ergydio. A ergyd e yn mynd dros y traws, diolch byth. Ond rhybydd pendant i amddiffynwyr Cymru. Mae rhaid i nhw gadw llygad ar Agawnovic. Peniad da gan Sam Vokes ond yn syth at Ceinovic. Nawr Vokes wedi adennill y meddiant, wedi dod o hyd i Sean MacDonald. Sean MacDonald a rediad drwy'r amddiffyn, ond mi synhwyrodd golwr Bosnia Herzegovina y peryg ac mi nath y golwr yn dda. Ond rediad da hefyd gan Sean MacDonald. Fe welodd ei gyfle. Gig hir lawr ca gan y golwr. Ond Cymru yn adennill y meddiant yn dda. Sean MacDonald eto. Mae wedi bod yn amlwg iawn yn yr hanner cyntaf yma i'r crysau cochion. Joe Allen dod o hyd i gyntaf. Nôl at Joe Allen. A beth sy'n braf i weld yw pa mor gyffyrddus mae chwaraewyr Cymru wrth basio. A maen nhw wedi ennill tafliad pen pella. Jacobson i gyfeiriad Joe Allen. Ond unwaith eto fawr o drafferth i Buric yn y gol. A'r gig hir gan y golwr yn creu trafferthion yn y cefn. Jelic ar ergyd. Ond mi roedd wedi reoli'r bêl gyda'i fraich ac felly cic rydd a ryddhad i Gymru.
Wel, mi roedd y swyddog cynorthwyol yn llygad I le. Ond yn bendant, mi roedd na rybydd pendant I amddiffyn Cymru yn fyna. A chapten Bosnia-Herzegovina mor anlwcus. Gynta ymlaen I gyfeiriad Joe Allen. A Benovic yn ildio'r gig gornel. A Jacobson fydd yn mynd draw yn ôl I arfer I gymryd y gig. Mae'r bechgyn mawr lan o'r cefn. Y bel I gyfeiriad y golwr. Mae'r bel yng nghefn y rhwyd. Ond mae'r dyfarnwr wedi sylwi ar drosedd yn y cwrt. Dwi'n amer bod y dyfarnwr wedi chwibanu cyn I Mike Williams daro'r bel i'r gol. Wel, y cwestiwn mawr yw pam chwibanodd y dyfarnwr. A oedd gan y golwr reolaeth dros y bel. Ond dwi'n mynd cyfri beth bynnag. Boubacar. A nawr Jacobson ar tafliad sydyn lawr yr asgell. Tafliad arall I Gymru. Ac mae Ched Evans yn awyddus I gymryd y tafliad yn sydyn. Mae Joe Allen ar ei hyd yn y cwrt, ond ysgwyd I ben nath y dyfarnwr. Ac mae wedi estyn i'w boced ac yn dangos y garden felen I Joe Allen am ffigio. Wel, tegwch I chwaraewr Robert Owe. Nath ddim apelio. Joe Allen. A chyfleu'r redeg at amddiffynwyr Bosnia-Herzegovina. Ond oedd na ddim ffordd drwy'r amddiffyn, wedyn yn gwneud y peth call ac yn pasio sy'n ôl. A chyfle I Gymru dechrau eto o'r cefn. Aaron Ramsey. Wedi sylwi bod gan Jacobson ychydig o le ar yr asgell chwith. Y croesiad yn un siomedig gan y cefnwr chwith. A che gol fydd I Bosnia-Herzegovina. Sgwni beth sy'n mynd drwy feddwl Brian Flynn. A dyna ni, ddiwedd ar hanner cynta. Wel, mae Cymru wedi rhwydo, ond yn anghyfreithlon gweithio'r modd. A mae Bosnia-Herzegovina hefyd wedi cael eu cyfleon. Wedi dweud hynny, diwrnaill golwr na llall wedi bod yn or brysur. Mae'n ddisgwr ar yr egwyl. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner ar ôl yr egwyl.